Dơ lông ti nạy đảy, dơ nạy tai đảy ngay tai lị, sĭng mơ nhăng tai nhất thô tị, sĭng mơ nhăng tai nhị thô công. Mà đân ông thanh vang thô tị, thô tị ơi, gốc bơ đa son pon son thôn 11 đa sư, đất Thổ Công cư giang la đa xã. Đất Thổ Công Ea Kar đa huyện, đất Thổ Công Đắk Lắk tỉnh, Việt Nam quốc đa sư. Sĭng dú phố tao quần dú linh chang ngô bếp, ngô bếp hự giang mơ tao quần hự họ. Sĭng dú phố đăm cha dú nha đăm tổ, pô đăm mê nai pô cải mê côn, pô đăm chồng chi pô mi mê áo. Khắp mặt tổ tiên pô đăm hảu cá sên hự họ, có cá mi ô chỗ mi say. Sĭng dú phố lọc hông nhăng dú mương ong kê, chỗ kinh linh inh nả chúc tai hông. Sĭng dú phố nang đông dú mương nang tây say nang quân dăm nhự vang chết vên. Tăng cân a sĭng dú phố chỗ hông dú mương chỗ kê, tăng cân kin lẩu cũng sum họp phủi lai kin ngai sum sương vui quả kin lẩu chẳng cai kin ngai phung bó cơi. Tăng cân tô kin lẩu tô chính tha, tăng cân tô kin ngai tô chính kin, chính kin say pháp khỏi kê vam, chính tha say luông khỏi kê khót tơi. Kê ọc tham ăn khót, lọt ọc cáu ăn vam, pák khót pên tô tam pák vam tô vạ, pák khăn tô tam pák vam lạ tô tôn. Chính vạ ơi tô vạ mẻng tôm tô khăn mếc tị, mếc tị văn vạ mếc tôm lạ văn còn, văn còn lung bóc khâu pây bội tị mà. Văn vạ lục vạ lâu pây hiệp khăn tị ọc, pây mơ tơ ngòi sư mơ nư ngòi sếc, sỉ kéo vạ sỉ đeo sỉ hạc vạ sỉ tọc, pô then vạ ọc pác pô pháp vạ ọc khô pô mô vạ ca lai. Chăn sư mi pác khót sung mà chăn sư mi pác vam sung khâu, chính vạ pác khót văn vạ pác vam văn còn, tỉ giả pây tơ mả mư dương can nhăng pây nư mả quả khay pác tô than khay vam tô đa ơi. Tô đa vi mếc tôm tô khăn vi mếc tị, chính vạ tô khăn vi, chính vạ tiêu lộ pây hên na, tiêu tăng pây hên ca la hên hay. Văn nảy mi pác khót nắc na, văn nảy mi pác vam nắc thi, pác khót sung mà pác vam sung khâu, sung khâu mếc tôm tăng mếc tị, mếc tị nảy đăm ai mếc tôm nảy đăm ngơi. Chính vạ tô lơn lâu mi đảy minh pek, chả chếc chảu mi đa, chả chếc khâu mi đảy bình an. Chính vạ ơi, đảy tộc sên xác lạc sên sai, tộc sên xác pi chai lạc sên sai pi còn. Câu lộc cũng bố mà câu sai cũng bố à, câu lộc mi mà câu sai mi đảy. Ngân chỉ lâu tộc tăng ngân sên tộc lộ tỉ giả hậu may dương can hậu dèm. Lục bọc du tu thể yêu thân lục và du lơn đồng yêu số. Văn nảy ơi, lục bọc chính mi đai lê siêu lê khẩn tăng đai păng siêu păng khẩn đô, đai lê ba đê cũng qua, đai păng quan sinh cũng đa rồi, mơ nảy nhăng mi tức mu thao mi bạo mu luông. Nhăng mu kê khao ông mu luông khao chô, khao đăm tô lơ họ hự giang, khao đăm cha gia tiên hự họ, khao ơi, chính vạ chô kê hự giang chô hông hự họ, khao pá sang tay kin ngai khao năng luông kin lẩu, ngô bếp cũng kin ngai Thổ Công kin lẩu, tăng cân cũng kin lẩu vui lai kin ngai vui quả kin lẩu, du phúc bóc chính tha kin ngai phúc và du chăng cải chính kin. Chính kin say pháp khỏi kê vam, cai đàn pháp xin khỏi kê khọt, kê pác khót ọc mà kê pác vam ọc hự, chính kin au phấn phép nhà vua, cai đàn au phấn sư nhà vàng, au phấn phép cọc say phấn sư cọng pháp ơi. Văn nảy au đao đi chính tha, hả ngột số si giáp thịt niên cai đàn au xa văn chính kin. Văn nảy au tu cay mà hết mê a, au tu ca mà hết mê na, au tu cay tai pay, au tu ca tai ọc ơi. Từ nảy kê ọc sam ăn khó, từ nảy lọt ọc cẩu ăn vam, mân hơ khăm su đai, mân hơ mai su sư. Tự nảy kể ăn khót ọc mà kể ăn vam ọc hự. Lộc bóc lau phật tăng văn và xa lăng văn còn phật tăng tí ra xa lăng tí thôi. Văn nảy lung bóc lau nhấn phác khảu tô lộc pha hảu nhấn hô, nhấn hô la khảu tày. Mọi tí mọi mơ đường ọc mà, mọi tí mọi mơ đường sóc mơ xả cho quan mọi tăng mọi khay tăng cho rồng. Mơ đường mơ xả say pháp khỏi kế vam, khay tăng say luông khỏi kế khón. Văn nảy lung bóc nhấn phác khảu tô nhấn hô khảu tày, lung bóc mơ nhấn kể bố nhấn kể, nhấn sư bố nhấn sư. Ăn nảy au ăn đèn pin pay thặp coi văn. Đảy kỉ lai ăn, kỉ lai ăn phớc. Mi đảy khay, mi đảy lật khửn văn bơ. Phải 2-3 cân au đèn pin mà kiểm tra chừng đảy, bố cân đéo hết măn pên tô pang bơ. Phải mi cân hết chứng chừng đảy bơ. Veo măn mê kê khảu pay cắt chứng kiến, coi văn ăn phớc lai hẳn ăn đắm chừng đảy. Ăn đèn pin soi ổ. Nhặt khảu mà đảy nhưng mà mi đảy pắp tô teo đảy ló. Tham ăn đắm là pay tết là đảy chết ăn phớc. Hả, họp ăn phớc. Mi cảu mớn mà. Cảu mớn chừng đô bơ. Au đảy hả ăn phớc à lo. Mi hẳn phải thặp mà păng chứ. Lom da tết lọt khảu tày sư mi đảy hứ da căn ná. Lọt khảu ăn pà hẳn pay leo da tết hết ní. Khỏi xì lo. Lọt khảu ăn túi bố pay tắc cân giảm thặp. Coi kí kí pay bỉm mi lai ăn măn cũng mơ da. Đảy lô, păn đảy đảy lô. Dảu ăn đỏng khảu mà nong xích băn a đao ơi. Ba đao ơi, dảu ăn đỏng khảu mà têng nong xích ăn tứng ơi băn.